Iwa ki. Maci iwa ki. Wa fhimeɣ. Min d iggen di contrat-nni? Contrat-nni, ttu-t. Wenni tuɣa xseɣ ad awen-ggen contrat ɣa Hulanda, ṭṭfen-t. Mamec igga ittu-t? Iwa, fin d recherche. I tmenyat-inu? Tmenyat-nnek. 10 duru d tmenyat a ṣaḥbi. Murad, ad iyi-tekced tmenyat-inu niɣ ad ac-ssufɣeɣ anzaren n xud abrid. Akin, jan tawmat. Ca wa ǧi tawmat ḥedd. U nec ɛawed, mani ɣa ssneɣ billi teggid kis ifassen ca, u temxawaḍem bac ad iyi-teḥcam i nec? Ḥakim, ǧ bu nhar i d-yessent. Tessent aṭas deg wamin i ɣa nella. Murad, wa d ayi-sɛeṣṣab. Ɛeṣṣeb niɣ wa ɛeṣṣeb, umineɣ ak teggit. Ɣa ra t-ggeɣ. Twara ixcem lxedma deg ujeǧǧif-nnem. Ma din ci n nɛacin niɣ walu? Ya bti, ma nɛacin-a, qa tadfent ssa teffɣent ssa. Ra tcem uɣambus s wartag wagaz-inem. Fus-ines innuqeb. Ɛica! Ɛica! Aɛẓem niɣ am aɛẓem tawwa? Ayya wa tamcumt, Faṭima qa tusi-d. Asḥess am-iniɣ. Mara wa d-teɛrit tmenyat-inu, akid-m msefhameɣ. Tanita d taneggarut-nnem. Ixeṣṣ-ac ma s-tarra di nɛacin-nnes. Ma ssnen ma nexdem i Ɛisa niɣ? Ma Sidna Ɛisa niɣ? La, Ɛisa bab n karuṣa. Qa tkerfeṣ-it, tmeḥḥen-it, tcewweh-it marra zdat n iwdan. Xtu cemmu truzdud ad as-ggeɣ. Wa ɣari bu tenɛacin-nnes. Ixeṣṣ ma c-tebbaḍ x nɛacin-nnes. U cati ag ixef-inem qa ɣa yuma g ipulis wa tegged. Nettat qa tuɛa, ac-meḥḥen, ac-mkarfeṣ mliḥ. Qḍeɛ rḥess. Ɛica! Aẓem a Ɛica! Ayya wa qa ssiwḍet ipulisiya. Ala, awa d Ḥasan uma. Allah yehdik a Ɛica. Aqa manaya maci meɛqul. Iwa ca i ɣa c-sfehmeɣ wahan? Wa min d ay ɣa tesfehmed, agra n midden ixeṣṣ ad idwer. Ma ɣa truḥ ɣer kumisariya? Awa d ca ikmer iruḥ ɣer kumisariya. Iwa ma ɣa ncaḍreɣ d xemmar d ca. Awi kim yessiwren cem ay abruṣi. Ma ɣa mix tessawaled cek? Wa ssawareɣ xemmim. Manwa zzaysen? Aceffar. Ma ɣa tejjiḍ cu uceffar? Wa cem tejjid d jjnun i tejjid, wa d ca ikmer, wa d ca ikmer, jjiran tcetcan zzaysen. Aqa-m ɣa nhar-a x ṣṣbeḥ, irḥeq-aneɣ-d ij lbalaɣ, yuc ɛessa ca n tilifun ssazi d ca. Ad iqeṣṣa Ṛebbi yir-sent nni d-inḍan baṭel xemmi. Unect-a wayen ṛebbiɣ-ten mliḥ, cek tessnet-t, nehra mac tɣayini. Aqc suyatay. Ad sweɣ ssem i d ay ɣa yenɣen. Ḥasan! Mani teggad? Xdem i turzud a Ḥasan. Wanita yuca-d aqisariya tekmer. Iwa min yeɛna? La, akin as-tini Mḥend At Sifen i lḥebs. Tḥess a Ɛica, ad am-iniɣ tnayen n yiwaren wa d am-qqaɣ kta, tɛawanem d iceffan, u mkul nhar a zzaysen treḥḥeg ccikaya ɣer kumisariya. Qa maci ccum i d lbulis, ad qqimeɣ rebda tessaxasen. Iwa haqc. Iwa icacen yijin sreḥqen s ad yaca Monaco tiḥenǧarin meẓyanen. Aqa yehrec. Awi-t mani ɣa yeddawa, a Ɛica, awi-t mani ɣa yeddawa. Iwa qqim ad teswed beɛda atay. Awa sseɣ bu watay, ad sweɣ ssem i d ay ɣa yenɣen, sḥess ad am-iniɣ. Taɛwanem ixeṣṣ ad twaɛebban, mara wa ten-tɛebbid ad ten-ssekkeɣ mani ɣa twaɛebban. Iwa, Llah isamḥ, Llah isamḥ a uma. Tḥess, reḥwayǧ-a d D tilifun-a, d tsaɛatin-a, ad dewrent i yat bab-nsent. Iwa ṣafi, ṣafi, nehra ma tmerɣaḍ. Wac ma tmerɣaḍ rqum a Ɛica, teffɣeḍ xafi, teffɣeḍ xafi ɣ lḥayat-inu a Ɛica. Ḥasan! Layla. Wac issufɣen tiṭ? Ayen i neccin as-yarẓin anzaren min i ɣ-issufɣen tiṭ. Mumi tarẓiḍ anzaren? Murad, mmi-s n ddcar-nneɣ. Mayemmi? Yuya 50000. Lḥala-ya marra 50000. Qa necc 100 derhem ad farqeɣ i yemma-s x tnayen. Ruḥ ad tarzuḍ rxedmet a Ḥakim, ruḥ. Wa i ɣa yesxedmen a Layla s furma-ya? Qa necc abennay wa xafi yaɛṭin. I min teqsdeḍ ad txedmeḍ, d lmudir-nni? Necc tfekkariɣ a Layla. Necc tfekkariɣ di lxarij. Abeɛda lxarij tzemmareḍ ad tjemɛeḍ tmenyat s walu. Mamec ɣa teggeḍ ad tjemɛeḍ tmenyat? Ad tḍebbareḍ x wa 100 uru, x win 200 uru, win 300 uru. Ad yaweḍ ccher tafeḍ tjemɛeḍ tmenyat. Wa nhar jemɛeɣ tmenyat, wellah ma cem-ttuɣ a Layla. Xu neccin lxarij amar wa d-ittis, uca wa nmedd ca. Lla, wa di tefhimeḍ ca. Necc ɣawa xseɣ bac a cem-sḥecmeɣ qibal i familya-nnem. Necc xseɣ nhar ɣa mḍeɣ yaseɣ, ad aseɣ s uzeǧif-inu iweɛɛren. Iwa mara wa tettiseḍ ca ad ay-txeḍbeḍ rxu, jji ad ggeɣ lhiwaya-inu. Mac igga lhiwaya-ya? Ad nejbdeɣ ccna u ilastik. Lmuhim ad nejbdeɣ ccna u lastik. Nniɣ-am memnuɛ, hiya memnuɛ. Maca mayemmi? Nniɣ-am lla. Imara nniɣ-ac ad yas lxarij. Lxarij? Wanita d ijj n umḥizwar n lmawahib. Wenni ɣa irebḥen ad iraḥ ɣer lxarij. Lxarij. Iwa? Ad kis yawi aryaz-nnes, niɣ tamɣart-nnes. Lemma ad yas lxarij, mayemmi lla. Nejbed, mayemmi wa t-nejbid ca. Ṣafi? Wenni netta. Baẓ i yemma-m a Layla. Sslam ɛlikum. A yemma. Leḥcani. Qa-yi di rxedmet a yemma. Iwa yemma, mac ɣa ggeɣ, qa-yi di sserbis. Wa ɣ ẓarreɣ ɣa Si Ḥakim niɣ ɣi Rabiɛ. Waxxa a yemma ɛizzen. Wa ṣafi, tẓarreḍ mac ɣa ggeɣ. Ṣafi, ijjen cwayt ad d-aseɣ. Yalla. Karim. Sslam ɛlikum. Oui Karim, leḥcani. La, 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 wa yuqiɛ walu. Qa-yi ɛad triblaɣ ɛad. Cuf, sserbis-nni da yeqqimen dinni. Allah yerḥem yemma-c a Karim, aṭas d acu n ijjen-nneɣni ad ig sserbis-nni. Ɣar-i ijj n lmuckil ḍaruri, illa ɣan-ayi-d zi hadda, ḍaruri ixeṣṣ-iyi ad raḥeɣ. Ca ssend-nni min dinni a xuya Karim. Allah yerḥem yemma-c a xuya Karim. Samḥ-aneɣ wah. La, la, dɣiya, dɣiya, raḥeɣ ad ẓareɣ lwalida, fekkeɣ lmuckil-nni daɣ. Yalla, ac iḥfeḍ Ṛebbi a xuya Karim. Cukran aṭas, samḥ a yuma. Ahlan Ḥmida. Leḥcani. الحمد لله. Arra-yas i baba mara texs. Baba, siwer. Raḥ-d beɛda. Min yeɛni baba? السلام عليكم. Ggurneɣ akk a baba. Ǧǧiɣ baba s lḥedd. Nɛel cciṭan a baba, ggurneɣ imiren akk. Ma wa di twiri qa ggiɣ lijtimaɛ. Imma ad teǧǧ dik a baba. Timesract-a s yemma-c, yac. Ini-yi-d. Yemma-c ma xi iqeṭṭes niɣ drus, ma ḥedd mara xi iqeṭṭes ɣa nara mɛak. Jaran ɣer Walid, yemma wa xi bu iqeṭṭes. Maca mara wa nekkar a naɣ rxu, xa nex Ḥesnayen u xa nex Ḥi Ḥesnayen, wa qa ssen d yemma. Kkar a naɣ. Kkar wa xseɣ lmacakil. Aytma, akken nujjeɣ, akken wana. Athella Ḥmida. Ṣaḥtkum. Ɛica, Ɛica, aqa ɣa ca imeddukar-inu, ruḥ ira akisen cwiṭ n rrunda, rkarṭ, ayen iwan. Teqqim ay rrunda tettani zi leḥsab, ha? Ad ḍeyyeɛ tmenyat, wa ci iqeṭṭ tirsi. Ma min dayes rrunda, wa dayes walu. Taxza yeɛni dayes ntɛad. Allah yehdik a Ɛica, Allah yehdik. Aji ad k-msefhameɣ wan. Rrunda niɣ tirsi? Yak ma baba yeɛni d rrunda. S tnayen. Uci ssufemt-id temnaḍ. Nwan. Ak ṣṣḥab tcawar. Itban-iyi-d am nsin ɣer yemma-s ɣ ṭṭabla. Qahwa teqrib yemma. Icec dɣi qbel ɣef texreb kulci. Lmidalya-nni ma yemmi Ɛica, qa iwix-t-id umi rebḥeɣ primero di carrière, Allah yehdik, qa taɛzeḍ. Melmi tira ad ican carrière, ay wi xarriqen, melmi? Ya Sidi Ṛebbi, wa tḥqireḍ. Aqc lmidalya-ya, aqc maca sɣi. Mcax yani hni, dayes amensi nhar-a. Cwi cwi, cwi cwi. Irkisan-nni mi, Allah yerḥem lwalidin. Allah yerḥem lwalidin, aqqa irkisan-nni tefca-iten di yemma umi targuḥ zi lḥij, Allah yehdik. Qa d yemma-c i c-d-ijjin a mmu tfaɣeḍ, a wenni ḍeyyaɛen tinɛacin. Wellah ila taɛzit. Zi nhar-a, turzuḍ ad tqemmaḍ, niɣ ad tira tirsi, nec wa da iruḥ lḥal. Nec manda ixs ad itreḥ kul char, wa zi txessi frank lla. Niqa wellah ḥama sekkaɣ zik ikijin gar ɛemmes wa tezrid di tudart-nnec. Yallah zid, u yeffeɣ. Sidi Yucfa, zid ssel. Ac tɣir ayen ṭṭant xak rbaṭer? Saɛa d cara mani kmer tucat. Wellah yemma ma d nec, wellah. Asqa! Tilifun-nni tuca ad t-tarred i bab-nnes, uck tessned mliḥ wi t-iran. D leḥwayeǧ-nni marra tuca ad ahen-tarred. Maca wa ǧi bu nec a yemma inu, siɣ walu. Asqa a bu ixarriqen! Iǧǧa ca n yijni taca rmuniku d iḥenjan imeẓyanen. Wa ǧi bu nec a yemma inu, ɣa ifassen inu ǧǧa wa ticin s lḥaǧt. Tiwecca, ac ṭṭfeɣ rendez-vous ɣa uḍbib. Itxissa lbriyet-a a zik twakkes. Cwari cexca wa ixeṣṣ bu uḍbib. Illa kkseɣ lḥaǧt bla ma nḥisseɣ waha. Aw cemma yettaḥra henni, aw cemma yettaḥra nestfarɣ xu ɣembuḍ. Ma ḥedd twara nɣi-t ad yaca minitig. Ay d iceffa. Qbel ma taksi la barmi lak. Ur zuɣ tiwecca ṭaḥ dik baba-c ad ittawi d manda n ccher. Ma yesti dɣi yawi? Iwa zi lbiru n ritiru. Maca yemma tiwecca ɣer ixxam. Aruḥ zi 12 tniqa tɣima n ɛezmen. Ma Allah yehdik, xtar Rabiɛ niɣ Ḥakim, qqim wa xeddmen ca n nnhar ikmer nec ɣer ixxam. Wah, tuɣ tawi d-izyen, rextura ur tikked ra frank zzayes. Maca a yemma. Mamci gga maca, mamci gga maca. Waxxa, ncallah. Ixenni tɛelmed-as? Imi d as-tɣa yini. Tiwecca n tecɛer xmit ɣas ad temmucerwad. Ad teṭṭfeɣ ad ɣa tased. Waxxa, d unnint. Muḥemmed, qa xseɣ tekmer, afrank wa zzayes ineqqes. Aksiwi a Basim. Tensid di rxir. Yak ma tsekkiɛ-cem zeg yiḍes? La, faqeɣ. Weḥceɣ-cem, ca nniɣ-as ax am-steqsiɣ. Iwa illa k-tuɣa jmiɛ ǧinna. Cra, Marina, waxxa tuɣa-cem akidi tewḥaceɣ-cem. Ya salam. Iwa jji-yi ad raḥeɣ ad ṭṭseɣ. Qa tiwca ɣari l'entretien ɣa ṣṣbeḥ. Axxar Marina, d unit. Melmi xa m-d-ɣa-kkeɣ tiwca? Ɣa 10, walakin wa tɛeṭṭac. La, la, ra Marina, ɣa 9 nican ad tafed dinni trajiɣ-cem. Wa day ticcef bu rxaḍar-inu, ad ɛeṭṭareɣ bu uḥebri-inu. Tessned illa texseɣ-cem niɣ lla? Ssneɣ, u bra lfayda. Tazd ar neggar ad ḍeyyɛeḍ kurc. Minzi malik tuɣa ɣari ttesrid, iriq ad tbedded x iḍarn-nnec. U iriq ɣak taddart-nnec, u txedmed ca n lxedmet n ṣṣbeḥ, u iriq ad nemrac. Ruḥ ad teṭṭsed, ruḥ. La, la. Ɛeddaw, mani ixsed ad traḥeḍ? Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mayemmi di tegged amu, mayemmi? Qqim tamma, mra nhada aṭṭas, ad ɣa yas Muḥemmed a k-iciraḥ. Wa ggwaɣ ca, wa ggwaɣ akk Muḥemmed, ṣafi, nniɣ-am tid nnaḍ. Nniɣ-ac qqim ad tɛeyqeḍ. Mani s ɣa yekk uɛeyyeq akya, mani s ɣa yekk uɛeyyeq? Ah ya zzman. Ur ɣa Muḥenǧar ameẓyan ad yessiwḍen ḥima ad awiɣ lmanda. Sidi a baba, Allah yehdi-k. Qa ɣari ccɣel ixeṣṣ ad ɛeṭṭareɣ wi aṭas. Jriḥ cta n temɣarin. Acu weṣṣiɣ? Aqa tmerc. Ɛica! Ɛica! Salam. Salam. Mamec teǧǧid? Mamec teǧǧid? Teǧǧid? Mliḥ? Mliḥ? Kulci mliḥ? الحمد لله. Iyya, wa d amcum. Cem ɛad tunnuḍed danita? Semxer-iyi. Mayemmi wa ttunnuḍeɣ? Maɣa, ur ɣam ca bu rexbar? Faṭima qa trezzu x Msamma d ubirmanat-nnes. Jar-aneɣ, qa tesqada xsen kurṣa zi Biljik. Cem lweqt umi x tessawared? X aytma-s, qa ggin am imẓiwen, ur nessid ca, sekken rwina x iwdan. Yuc a sen-teḍreq, wellah ma qeḍweɣ-ten. Ad ten-qeḍweḍ? Maɣa ur ssinen ca? Nec wa hen-ssineɣ, wa xseɣ a hen-ssneɣ. Lweqt umi ad yejj ḥedd sewqeɣ niɣ la. Debba uzeǧǧef-nnem, nec ɛermeɣ ɣa am waha. بسم الله الرحمن الرحيم. Jji-yi weṣṣiɣ ɣer mani ɣa raḥeɣ. Ya Rebbi, salam. Xuc mi ixeṣṣa ɛamayen, yallah ad as-teḥmed. Ha zud ad tẓared min zemmaɣ ad ggeɣ, ṣber xafi cwayt. Qa tiḥman cwayt yexsan wa. Xu mayemmi day txezzad, qa tɛeṣṣabed daya, wa di teǧǧid qaɛ ad reggzeɣ. Layla, qa kuntra ixeṣṣa ḍaruri cem tɣayab. U cem iban-iyi-d ɣa tqefqifed danita. Wa tqefqifeɣ ni walu, txeṣṣ-ayi tiknik waha. Mamec igga tiknik? Kulci x tiknik, maɣa ileɛɛaben imeqqranen minzi qaɛden? Nec ma ssneɣ. Purki ɣasen kulci ṣṣbeḥ u kulci x tiknik, u ɣasen lmuderreb isdarrab-iten aṭas. Am ggeɣ nnit lkuc, am ggeɣ nnit. Ḥakim, lkuc itiri d mmi-s n ḥarfet, u tiri ɣas akungaz aṭas, u men laḥsen ad tiri sseɛd usirku. Sseɛd usirku. Ufiɣ-t. Aqa-m ssneɣ ijj n ssiyyed, yuca-aɣ-d rqaḍ zi Gurgu. U ikkar isneggaz days i Sidi Ɛli. A m-t-id-awiɣ a Layla-inu, ca cem-isnegz mliḥ. Min tennid? Xunc tarrid-ayi-d rqaḍ. Xunc d rqaḍ. ربيع! وا ربيع! ربيع! أرور، أرور، أرور! أشفار! طف! طف! أشفار! أشفار! طف! أشفار! أشفار! Min tegged cek, min tegged? Ha? Qa imnac ɣa iqurab-an, nta ca rxuf. Lliɣ iɛjeb-ayi wa, ɣas jidda n timsaḥ. Jidda n timsaḥ? Timsaḥ wenni c-itrajan di haddart. Amara wa ǧi xak tqerreb afenjan n teḥrart. Amara xak tqerreb 400 n tekmert, wenni c-ɣa iɛawen. Ɛafak a Si Muḥemmed-nneɣ, wa s-teqqar ca. Wa s-teqqar ca. Tessned beɛda min tegged niɣ lla? Ad lbel ya Muḥemmed-nneɣ, aqa-c d taneggarut. D taneggarut-nnek. Draqam. Aqraba, a traḥed a s-tarred rexxu i temɣart-nni. D acu s-tekk ɣer ḥebs-nni? Tḥessed a c-iniɣ. Aqraba, a tmenɛed, a traḥed a tessased ɣa hewwa, a twiyyaḍ wa c-iẓarr ra d ijjen. Allô. Aramin. Lla 2 minutes aqa-yi akim. Lla, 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 2 minutes, 2 minutes. Ṣafi, Ramin. Raja-yi dinni qa usiɣ-d. Raja-yi. Min tegged? Wa ttiqid ca g ummac-nni? Wa ttiqiɣ ca g iceffan. Aqraba ɣari qib, ad as-tarreɣ nit i bab-nnes. A c-yeḥfeḍ a Sɛid. Araḥ-d. Mani teggwaḍ? Nid. Ay tessiwḍeḍ? A c-ssiwḍeɣ. Nid. Nid. Zid. Ssiweḍ a Si Muḥemmed-nneɣ. A c-ssiwḍeɣ. A c-ssiwḍeɣ, waxxa xeddseɣ rad refḍeɣ qaɛ. Sufi dini tcehhiɣ ij 150 gram n lkefta, maca d cnaf. Acnaf wenni c-itrajan di taddart. Wellah ila mliḥ. Da. Raja da. Manaya, mani d-tiwid? Qqim sawat nazar ḥma yus-d baba. I melmi d ɣa yas? Ad yas danita, ad yeksi manḍa-nnes. I melmi d ɣa yas? Nec ma ssneɣ. Ɛawed min ɣa ka tegged? Qqim danita a ṣaḥbi, wa tenhezza. Nec ma teqqimeɣ ɣa ikmer trajiɣ da. I mara wa d-yusi? Tḥess a c-iniɣ. Baba ḍaruri ad yas. Ma yemkenc baba ad yeqqim wa d-itas ad yeksi manḍa. Tḥess a c-iniɣ. Ad raḥeɣ ad qḍiɣ ij lɣaraḍ d ameẓyan ad ɛeqbeɣ. أقسم بالله العلي العظيم a Rabiɛ, ya mara dewreɣ-d wa c-ufiɣ ca, wellah ḥama nniɣ-as i yemma illa qa tucaḍ aqrab i yemɣaren-nni. Waxxa yemma cca. Min texsed ad tecced? Ij pizza texwi dmiɣ, ij mecrub aṭas ma. Texwi dmiɣ. Aɣenbub texwi dmiɣ. Ɛlik ɣas tadjt. Rabiɛ, qa twiyaḍ. Ad jmeɣ ɣac. Uma ad iyi-tɛawned niɣ lla? A c-ɛawneɣ. Taẓidat inzan, taẓid a c-ɛawneɣ ɛad. Ick. Tettut tiṭ i tessufed. Ha? Tɛid xas 800 i tiwit. Imec teggid a ṣaḥbi? Ɛad tessiwred x 800 ɛad. Uma ad iyi-tɛawned niɣ ad kkaɣ nekk combat nneɣni d jdid. Dima di c-ɛawneɣ. Ddeg-nni n wejbad. Ajbad? Mec iga wejbad i xef tessawaled? Muhim, ddeg-nni n Misṭara, Tceqliba, ddeg-nni n Sirku. Ssneɣ-ic, xaṭar di tegga. Wa, ad newweḍ. Wa ɣas bu tilifun. Bac ad tɛawdeɣ xas i Jad, d artiste, ijj n trinaḍur international. International. Iwa ɛebla, ksi dɣiya. A kenniw ɛawneɣ di ca n ḥajet niɣ? A s-ḥess am-iniɣ, mara wa tarrid 800 i wečma, qemmel mimem serqiɣ kidem a cem-grisa. Mi tegged wa ɣac bu lḥeqq! Wa Jalal ad tqemmaɛid! Wa ya wa qa twacaɣ! Wa Jalal ad tqemmaɛid! Wa tqemmaɛid qa ya wa qa twacaɣ! Sɣuy, sɣuy, min ɣa tegged qaɛ? Qa wa tegged walu. Qemmel mimma tarzid kwarba, ad iyi-tafed. A necc wa teggeɣ walu, qa tcem d lxedmet-inu. Yalla. Ad ferḥent ɣari tbergik! A bac ad tasent ad iyi-tɛelqent x walu! Iwa rmay-d ɣa tarzed cwan! Wallahi ma dawen teqqim, ma semmin ɛniɣ niɣ, xa necc ɣari uma d apulis, ad yas netta d imeddukal-nnes, a kenniw yawi ɣer ḥbes, ad tfehmem c as-teggem, iwa waxxa, wallahi ma dawen teqqim. Ya Ṛebbi. Aṭṭaḍ xaf a ṣaḥbi. Tuɣa tmusri ux, ca qa usiɣ-d ɣac. A sseɛd-nnec, nec wellah ma cciɣ. Iwa min tegged? Ṣṣdeɛ zay tilifun, wac fihim? Walu, qa Si Muḥemmed-nneɣ isers-aɣ di muntifa. Inna-c qa ndar-d ɣayas lwalid, ad ikkes i mandat, u ḥḍa-d ɣayas. Iwa? Aqc, ni Simo, ni mandat, ni lwalid. Qqimeɣ da di tfucta. Ni ziɣ ya ssayed kksen rmandat. Ɛaddi mana mandat ya rac kic 2 frank waha. Iwa qa ta d lhemza-nnex, xas ad nwek di wessura-ya. Ma ɣac d aceffar imc? Ih, min teɛnit? Rca. Iwa qa terca s tidet, mara wet dak di lhemza-ya. Cuf a c-iniɣ, Allah yerḥem lwalidin. Raɣi ɣac bac ad yi-tsaɛfed, ad yi-tawid min ɣa cceɣ. Wa ǧi bu da zzejjif di tfucta rac. Ad teččed waha, wa ɣac. Manaya, iqseḥ xac, ǧayn-ac di wessura-ya. Ay amfawwaḍ! A wellah ma ggiɣ walu, wellah! Qa ruḥeɣ a s-rreɣ bursuwa i kenniw yuɣin. Amfawwaḍ! A wellah ma ucaɣ, wellah! Amfawwaḍ a ṣaḥbi, qa wellah ma ucaɣ ca n lḥajet. Ranj! A wellah ma ucaɣ a ɛibad Llah! Araɣ ammas i xali Ḥasan! Aqa ɣari xali lapulis, iraɣ ammas! A xali Ḥasan! Kenniw tɛeyqem zi ṣṣbeḥ, mi kenniw yuɣin? Sqam xar ɣumri. Aɣac, qa ɣari xali d apulisi, uqsim billah ḥma sekkiɣ kenniw ɣer ḥebs. Iwa min tennid? Tebɛet. Qɛed. Iwa min tennid? Ixeṣṣ-iyi ad ẓaɣ. Qa d xaṭar. Ixeṣṣ ɣa cwiya n teknik wa. Waxxa ɣemman ixeṣṣ-iyi ad ẓaɣ. Nec qa ur strineɣ ci zeg ṭṭaf. Ixeṣṣ ad tsbeyyen ixef-ines ira d jhed. Netta tejhed, u tejhed fwirti. Twarid inni ṭṭun deg ujennad, deg lmisṭara, tceqliba. Mani kis dɣa teḍhar. Heyya teg tceqliba deg ujenna. U teg tceqliba deg ujenna u tekkes-as-tt i Kaptin Majid. Iwa tessned, ixeṣṣ-iyi a kay-tawid Kaptin Majid-nni ad ẓaɣ. Ac t-id-awiɣ, maca wa dayenni ca mecḥar. Nhezz a ṣaḥbi, nhezz, mi ccɣel nhezz. Nhezz rq, yallah. Maca nec qa xseɣ ad ssneɣ mecḥar, niɣ lla? Taman ḥta ad ẓaɣ, waxxa ad ak-iniɣ. Ad tẓaɛed axmi n ad tẓaɛed ca n ddheb. Muhim, ac t-id-awiɣ. Ɣac kiri kiri d aryaz wa. Kun hani. Yallah, ḍa kfaya-k. Ɛla barakat Llah. Ad ḍḍaɣ. Professionnel. Professionnel. Professionnel, professionnel. Kka-d ɣari a uck. Jigrem. Taṭṭaḍ xaf iced n jnni. Yak qqaɣ-ac aɣembub-nnec wa ǧi bu nneḥbes. Min c-d-iwin ɣa manaya a wlidi, min c-d-iwin ɣa lmuṣiba-ya? Acu giɣ ula xali. Kulci yegg-it Ṛebbi. Ay a lalla yemma, ay a lalla yemma, ad ay-tesduqqsem, ad ay-tesduqqsem. Mer ad ay-teɛqu xas wečma, ad t-mezzqeɣ, ad ɛawdeɣ i waldih ttarbiyet. Min tgid a xali g temɣart-nni d ay-dɛan? Tseqsid-ayi ɛad min ggiɣ ak temɣart-nni. Tamɣart-nni, ixeṣṣ ad as-tessiwḍeḍ char pizza baṭel, bac ad tesḥeb ddeɛwa zi lmeḥkama. Char? I min d ac-tɣir? Samḥ-aneɣ a xali, ntmunisṭari cikan kunna. Qqar-i samḥ-i, mi xdawem ɣa samḥeɣ. Teffɣem xafi x lxedmet-inu, maca wa triḥem, ar day ɣa tejjem ad semḥeɣ di lbulis. Kenni wa ɣawem-d-ɛeqbeɣ ak umsefham. Zid zdat-i. Bye bye xali. Adios, see you. Un, et deux. Un, deux. Un et deux. Iwa kih. Ha, qa-t mliḥ, tewwid ixef-ines. Ɣir txeṣṣ-iyi ci ḥaja n teknik. Ixenni a bu tciwaft-inu, teknik-nni cḥal i ɣa teḥseb? Min dak ɣa iniɣ, ɣa tsemma teknik-inu, ɣa tsemma yejhed cwiya, ijj lḥaqiqa, sred, awd ijj 5000 dirhem xaṣṣ-i, Allah iɛawen. Mecḥal? 5000 dirhem. 5000 dirhem ɣa bac ad telmed teknik? Ma ɣa cek teknik-inu qa teshert-nni. Awd 5000 dirhem. Takcayt-id. Bac ad tẓar teknik i d as-ssneɣ. Iwa ssned. Ruḥ ɣer uɣembub n Murad. Awd ijj 4000 dirhem, semmḥeɣ ɣer min iqqimen. Ma ǧǧa 4000 dirhem, ha, qa walu, walu. Iwa mi ɣa tusid? Ha? Imi ɣa tusid umi ha walu, walu, imi ɣa tusid a necc? Ssned. Bac ur nḍeyyeɛ ci wayen n tḥamuct, awd ijj 2000 dirhem, sir Allah iɛawen. Nec ac-d-aseɣ direct a bu tciwaft-inu. Ad ac-wceɣ 50000. Texsed wenni netta. Wa texsed a sidi ad tawi ɣa tadda ad as-ssneɣ teknik cway cway xafi. 50000? Ma ɣa 50000 ma triq as-trinaɣ dihi ɣa yid-nniɣ. Ha? Raḥ-id a wečma, raḥ-id, raḥ-id. Qareb-d, qareb-d. Awi-d tanit beɛda, awi-tt-id. Ssmin ɣa tged, azum-is ɣa tekkem, ḥetta tirim twejdem, in ca Allah, waxxa ad tasem-d. Mi t-yuɣin? Inna 200000 i uzyen n tsaɛet. 200000 ɣa bac ad am-issecn teknik. Zid zdat-i. Zid zdat-i ad am-ssecneɣ teknik-nni di taddart. Iwa zid! Xuc ki xsen ad carkeɣ di manaya zeg mezwa. Ya ad carkeɣ nican, niɣ wa tcrikeɣ qaɛ bnaqes. Ay, a sbuher yemma, tenɣim-ayi di ṣṣeḥt-inu. Qa wa d ay-tfekka kid wemɣar xaric Ḥasan. A yemma, wellah a yemma ma ggiɣ walu, u ɛawed wa tǧibud nnec a yemma. Min d-isnufan a wanec? A walu a yemma. Ḥedda ur mani ɣa traḥeḍ. Ruḥ ɣer-as i xali-c Ḥasan, qa wa ɣa ibuṣul di tilifun. Mayemmi d as-ɣaraɣ a yemma? Ad yas ad yemsefham ak imziwen-nni d iqablen ɣer hewwaḍ. Inni mayemmi din ibedden? Aytma-s Faṭima. Iḥem ɛlik ɣar yeɛyazen a tiri ruḥen ɛzin-asen tiɣezdisa. A yemma, inni cqa wa d asen-zemmaɣ, u qa twayed mamec ggiɣ, ixeṣṣ-asen ca n ijjen iggan Bruce Lee. Uyac! Iwa ruḥ ɣer-as i Bruce Lee-nni xari-c. Maca a yemma, mayemmi din ibedden ɣer berra, a? Min uzzun? Nniɣ-ac, min d-isnufan a wanec? La yemma, walu, walu. Lmuhim, cqa ruḥeɣ. Aqa tettuḍ wa s-traɣiḍ i xali-c Ḥasan. Ṣafi ṣaḥbi, la ccek. Tettu cwiṭ, tettu. على سلامتك. Ndattek. Cki ǧa mani c-tuɣa. Ax tuksay. Maci j-d-yurun, cki da d-yurun. Cḥal c-trajiɣ c-danita? Mimmi tɛeṭṭaḍ? Ṭubis. Kayɛdu niɣ di macina iwḍa. Azutini tramway. Kif kif. Am tramway, am macina, am ṭubis. Kečč d awḥac? Si Muḥemmed nɣi-s kiḍ akka ki qqimeɣ. Ruḥ a min ɣa tegged, ruḥ. Wellah ma ssineɣ hezzeɣ ḍar-inu x uḍar-nnec. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, ya mec. Aci? Manaya, tessned nhar ikemmel di tfuct niɣ lla? Yallah, beɛɛed. Wellah ma ffḍaɣ ɛad. Ameddakel-inu yeǧǧan deg Buqadi u ḍarben s uɣyur. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Ha ɣac, yallah. Ṣafi, beɛɛed. Ad tekked yari da lwalid. Win ɣa yarun amec ntegg iḥenjan, ɛemmas ad yaru ca n frank. I umeddakel-inu? Jj-it iffeɣ ad xalet xalet. Mca ɣa wen-d-teffeɣ. Aqa wa da ḥedd qaɛ. Wellah ila tuɣa-yen dinni, wa ẓrin c kuca ruḥen. Rxu a Ɛica, ɣar ad teqqimed faq ccɣel, ad ay-tṣeddɛed mec s tilifun. Ini-ayi a Ɛica ma d lmuṣiba teggid. Acu wa ggiɣ walu. Ad ɣ-d ict 2 frank wahen uca sfeḍḥ-ay xas. Ini cem-yawyen ad taḥ ad thedred. Wah, han tarra, maca s lxaḍa-inu. Maca ad ay-tessekkayt masen n iceffan ad iqabren ɣa hewwaḍ. Uca ad ay-kumpra teẓtim. Uca iqsa-yi lḥal ɣa 10 duru-nni. Wellah a sidi uma ayenni tuɛrameɣ. A Ɛica, xzad-ay, xzad-ay tmurt. Beɛɛed-ay, rfeḍ-ay ḥeqq jjiran. Tfeḍḥeḍ-ay, teffɣeḍ xafi a Ɛica. Nec wa d ay-d-ttraɣa. I uceffan-nni mmi, yerra-s tilifun i bab-nnes? D Ṛebbi yarr-it. U d Ṛebbi yarr-it. A yemma, ɣas ccwart i wa d ay-ǧǧiɣ. Ma netta iri mezzeq waldi. Tilifun yarr-it. Maca mmi wa ǧi bu d aceffar. Yehrec wahan. Yehrec waha. U maca ad awiɣ waldi mani ɣa yetɛalej. Waya ca uma. Nec wa ǧiɣ bu d uma, meyk xafi, beɛɛed xafi, teffɣeḍ xafi x ṣṣeḥḥet-inu, d rxedmet-inu, beɛɛed-ay a Ɛica, beɛɛed-ay lḥayat-inu, a Ɛica. Ḥasan, a uma, Ḥasan! Iwij d Ṛebbi qa tuɣa rezzuɣ xac. Ṣṣeḥ? Texzar i tilifun-a. Qa iban-ayi ad yarr ttaman. Muḍil aneggaru. Iban-ayi tessneɣ-t. Maci tuca? Xumi x day tegged l'enquête mani s t-id-ksiɣ d mani s t-id-ucaɣ. Xza ma ad yarr ttaman wah. Ma s d wi t-iran niɣ lla? Wi t-iran? An učma. Aceffan-nni n umac, yuca-as-t. Učma-c? Lla, lla, qa wa di tefhimed ca. Minzi Rabiɛ-nneɣ iweṣṣa, yenna iruḥ arr-as-t i učma-s. Yac? Ini-as i uceffan-nni n umac, mara ur teggid leɛqel-nnec, aqac sbehbaɣ, ad tettud baba-c d yemma-c. Ṣafi, iri-c tehnid. Yac rxu ddunya hanya. Ṣafi, ruḥ. Iwalu ca n propina. Iḥraman, mi kenniw yuɣin. Ac d mmi-s n ddcanum niɣ lla? Wa iḥram, Allah yehdi. السلام عليكم. السلام عليكم. Ɛezzi Muḥemmed. السلام عليكم. السلام عليكم. Tuɣa parkiɣ da ijj umuṭu, wa teẓrid? Dɣi ad teffɣed. Rxu min d ac-iruḥen a uma, ma d nnec ma ǧi bu d nnec. Muṭa tuɣa jjiɣ diya, Allah ixellik. Iwa ɣer Lfuryan. Imi tɣa yawin Qasr Cwaɣeḍ umuṭa-inu niɣ lla? Minzi iqqen abrid. Ick wa simiɣ da tɛessir qaɛ. Ccɣel n baba-c. Dɣi ad tqeǧǧiq ɣer ɛiba ṣaḥ. Aɣ nbub n lḥebs-a. Min dinni tḥessem? La walu, iẓuḍan-nneɣ wa. Ixenni tufim ca n ijjen ineqsen. Aqi usmi tazu. Misi kra. Ra netta tarzut. I Ssi Muḥemmed min yeǧǧa? La, la, iban itektek daɣ l'enquête. Ini min tarzut. Jari dak ikuzzuɣ i tɛeḍrit ca n ttemniyat. I nec d rbanku? Nec ssneɣ billi txemmed ca n ttemniyat. Ɣa mezrew xasent ffiɣeɣ wa. Nec wa ɣari walu. I ur ɣa tessned cḥar? Wa ɣari walu nec. I ttemniyat-nni tuɣa tfarqem jaraw? Ǧ bu ttemniyat n baba? Niɣ tuɣa iɛeddel ak yiwen bac a xas tesqam wa s-tqam i yemma. Yalla ḍraq. Iwa ḍraq! Ruḥ a ummi, ḍebber x ujeǧǧif-nnek, ruḥ. Ma tḍerqeḍ niɣ billah ma da tessensed. U ma tarraj-d yemma rexbar wa da c-qqaɣ ca. Cḥar c-ixeṣṣen? Ixeṣṣen xir ɛic. Minzi wa ssin ca yemma. Allahumma di kumisarya wala days. Yalla d 200000. Yalla u d ɣa 100000. Cuf a c-iniɣ a tawmat. Wa yesɛa tuɣi 200 duru. U d 20000. Niɣ billah ma da tessensed. Ḍreq. Ḍreq. Ḍreq drat ccek. Mayemmi ra nec? Mayemmi cek? Ḍreq niɣ wellah ma tessensed di rḥebs. Mayemmi ssenseɣ qaɛ di rḥebs? Xas asen-iniɣ yuc-aɣ-n iyaziḍ n Ɛellal. Niɣ ad asen-iniɣ sensret-n Zahra. Ack as-tt-iksin yac? Niɣ aqrab n mmi-s n Saɛid. Aqrab a ṣaḥbi ddemɛa ddays. Yalla ḍreq. Yalla ḍreq. Nari kaɛad tfalṣu, ṣafi, ccix, ila tfujt kaɛad, kaɛad. Allô, xali Ḥasan. Kic Ḥakim, Ḥakim. La, la, xali Ḥasan, wa menɣeɣ ak ḥedd. Ɣa xseɣ ad ac-iniɣ a xali Ḥasan, wa traḥ tarzud x Yusef ameddukel n Rabiɛ. Qa netta yuc-aɣ-n iyaziḍ n Ɛellal. U netta yuc-aɣ-n sensret i Zahra. Wah, netta da s-t-iksin. Ura d aqrab n mmi-s n Saɛida, netta da s-t-iksin. La xali Ḥasan, Rabiɛ wa yeggi walu. U tilifun-nni xezzaɣ dayes, iruḥ yeɛri-t i bab-nnes. Yalla xali Ḥasan, Allah iɛawen. Maci ka Rabiɛ? Netta d Yusef kkin ssabab i yekka ssa. Mani ssa? 100 di 100 taf-d rqahwa n tirsi. Ack min da? Min da teggeɣ? Trajiɣ ṭṭubis. Ṭṭubis. Nniɣ-ac a uma, cek ssen billi tɛizzed xafi, yak? Ḥwajeɣ ad yi-tɛeḍred ca n ttemniyat mara texsed. Cḥal teḥdaced? Xseɣ ij 200000. Ya ɛini wa ɣari ca wa. Baba mani yeǧǧa mandat? Bah, ccix, ṣafi. Tarbiyt ɛawed. Maci d yuru, niɣ d yuru. أستغفر الله العظيم. Ggwa a baba-inu, ya ggwa. Ggwa, ḥca da ɣa qqimeɣ. Allah ixellik a baba. Ssa d wej nnhar wa yeḥri nnhar. Yuqeɛ lmuckil di rxedmet, wa xafi tkemmel, Allah yehdik, ggwa a nuya. Nniɣ-ac wa ggwa, ḥca da ɣa qqimeɣ. Min da s-ɣa iniɣ i yemma? Ini-as immut. Ṭṭfen-t lbulis. Itlaɛ, iweddar, qa di sbiṭar, immut. Baba, mu ɣa tessin di yemma xminni tekɛa, tḥeyyaḥ. Min ɣa tekɛa? Aṭas ca n lkisan, d ṭṭbasa, ad tesɣuyar ɣa taḥer. Cka traḥ ad tens di zzenq, ṣafi, uca tesqa. Mani ɣa senseɣ a baba? Qal-i d imeddukal-inu wa izemmar ad ijjen, ɣa senseɣ minzi yemma truḥ ɣasen marra tḥeyyeḥ xasen d ur n-teggden. U ssneɣ imma mliḥ, ad traḥ ɣar rxedmet ad yi-tegg lmuckil, ad yi-tarẓem uṭaɣ, ad yi-tesḥaqar, ammu mliḥ, ac iɛjeb lḥal ammu. Iwa ṣafi, tɛennid daysent ula ccek. Wellah. Tɛeqleḍ nhar n ccwaya a baba? Necc a zi Lḥuri jjiɣ-k blac. Nta tuɣa tinid x uksum. Iwa ẓrid a baba. Wa d ameẓyan, wa ssineɣ walu, temneɛ-iyi tura yayes n jjihet llah. Irxu min di ɣa teg a baba, di qsed imursuten. Ggar a baba. S tidet imma-c teqseḥ. Ggar a baba. Daxel zzman, ggar. La, wa ggareɣ ca, da ɣa qqimeɣ. Allah yerḥem lwalidin a baba, Allah yehdik. Wa nniɣ-ac da qqimeɣ, qa xseɣ marra tinɛacin di leqmar. Min teqqared a baba? Ma tbuṣaḍ niɣ? Aɣembub n ubucṭa. Texṣaḍ marra tmenyat. Xsaɣ wa. Maca rebḥeɣ ijj n 5 tsaɛet. Tiɣra. Qqant-as Rolex, wa ɛqiɣ mamec as-qqant. Ktar zi lmanda-nni rebḥeɣ. Rolex? Denni nettat. Iwi-t-id mmi-s n Ḥasan zi lxarij. Ikkar baba-s iruḥ iwi-t ɣa ayt bab n ddheb di Lqiṣariya. Ḥima ad iẓer mecḥar ɣa teswa. Ufin wa ɣa teswa lecwaɣeḍ uca ggden ɣa yili twacca. I mani teǧǧa rxu? Iks-iyi-t umcum-nni n Ɛellal. Man Ɛellal? Bu iyaziḍen? Aceffar-nni n Ɛellal. Wa ssineɣ mamec as-igga armi d it-yeksi. Kker a baba, kka. Mani? Allah ḥed nɛti saɛet-nneɣ. Kka. Zid. Zid a baba. Manaya? Wa d rɛabun. Sqa cwi cwi, sqa. Rɛabun? Maɣ a tɣir qa ticcend rɛabun imedyazen-nni? Acu ɣa tessufuɣed aḥenǧar teṭṭaw gi ssma? Wa ssneɣ. Maca qa twayed qa d manaya ɣa iriɣ. Ɣas bakid. Yak tiwecca ɣas ad tesɛed akasting niɣ lla? Tiwecca ɣa tesseɛdu. Uqbel i ɣa tadef, ad tafed tmenyat-nnec marra ɣa ufus. Maca qa ixeṣṣ-ik ad tessned, qa ɣaydi hanit ripakiyit n tɛeggaḍin tibeɛrkanin g taekwondo, l-kickboxing. Iwa, attention. Ɣir kid d Ɛli Zwa. Wa c-itxessir xa. Kka. Tewah. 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 Professionnel, professionnel. Ya wlidi. السلام عليكم. Brahim, min dinni? Wa d-usiɣ ad sɣeɣ iyaziḍen. Usiɣ-d ad yi-tarred tisaɛt-inu di tefjaḍ. Wa ɣari ca. Tisaɛt-nni ɣak g ufus, mi teɛna? Ad yi-tarred tisaɛt niɣ lla? Si Ɛellal, Allah yerḥem lwalidin. Zeɛma neccin d ljiran, wa d aɣ-tejjim ur neffeɣ ɣer lɛib. Wa ɣari bu tisaɛt. Sḥess-d a c-iniɣ ijj n lḥaj. Qa-c ɣari cchud. Qa wellah mara wa d ayi-tarrid tisaɛt, ya ḥama ggiɣ-ac min d ac ɣa ggeɣ. Rxu ma ad aɣ-tarred tisaɛt a Si Ɛellal neɣ lla? Ugin. Waxa. Ɛqel a Si Ɛellal illa cek izzan ɣer lɛib. Ɛqel dayes mliḥ. Ggar a baba. Ɛqel dayes mliḥ. Xu min d as ɣa nini? Ca beɛda wa zemmaɣ ad adfeɣ tedda, ad nseɣ di berra. Ca yemken ɣari lḥal. Min yeɛna? Oui Rabiɛ. Mani teǧǧid? Aẓ-d ɣari rxu 11. Umi qqareɣ ɣak ccɣel, umi qqareɣ ɣak ccɣel. Melmi ma k-ssiwreɣ ɣak ccɣel-nni? Nniɣ-ac aẓ-d ɣari rxu, aẓ-d ɣari rxu. Cuf a Rabiɛ, aqqa di kwarpa-nnec, sseɛdu ɣa zi nnhar wa iḥri di kumisariya, ucciɣ dayes aɛmud. Aẓ-d ɣari rxu. Smeḥ dayes umri, smeḥ dayes, aẓ-d 11. Yalla, aẓ-d ɣari. Twarid Ɛellal bu iyaziḍen? Ad iyi-tafed di kwarpa-nnes. Lalla yawanas. Yalla, ɛdud. Min ɣa negg? Ad narr tisaɛt. Ncuf amek tɣebred daɣ. Ur-inu, ayya, ayya, ayya. Ayya, ayya, ayya. Yad deg iwdan. Ad temmted wa d-itarri ḥedd lexbar. Min ɣa iniɣ a baba? Siwer umbri, siwer, ini ca n lḥajet. Siwer. Ḥram. Wellah. Cfa Allah yekber ṣṣeɛd, ǧǧaɣ kumisarya, bulisiya, leḥbusat, dépannage. Cma tekka tudart-inu, qabreɣ familya tamwarect. Ca n lxedmet wa t-xdimeɣ ɣef iqrinen-inu. Ca n lemrac wa t-mriceɣ. Ula d iḥenjan wa ǧǧiɣ ɣef iqrinen-inu qa. Marra imeddukar-inu mricen, ǧǧin-d iḥenjan i llan. Qabreɣ familya tamwarect. Wa fhimeɣ wi d-ijjen, wellah ɣir ma nekkenni uma d necc. Wellah a baba. Mayemmi d ayi-tejjim, mayemmi? Mayemmi d ayi-tejjim ɣa tudart? Tejjim-ayi ḥend akken ur ḥḍiɣ. Ɛawed min ɣa ḥḍiɣ? Ijjen d aceffar, ijjen d abeznaz, ijjen d askayri. Ḥreɣ a baba. Wellah ila belleɣ a baba. Aceffar d ubeznaz ssneɣ-ten. Yuska d min yeɛna. Qa cekk i ixsen ad txedmed lxedmet-nni n ǧeǧǧ, tessakwaḍ leḥwayeǧ ɣa iwdan. D imsexxar. Aqa teqqimed ar ɣa teksaḍ. Ad teɛḍaḍ. Ad tuyaḍ di tkarrut imeɛḍar, cekk tfarqeḍ leḥwayeǧ. Min ɣa ggeɣ a baba? Ma ufiɣ ca n lxedmet ḥsen zi tanita uca ugiɣ. Wa cekk i wa yurzun ca. Cekk. Cekk nek weḥd-c deg tmacirt iɣrin. U ɣak diplôme. Ma wa tɛezzmeḍ ijj n ccarika ra cekk. Aqc mmi-s n Lḥaǧ Ɛebqader yeɛzem ccarika, yeɛzem kis ɣa iceɛcen. Ad tafed a kis txedmed. Ad tegged urar, ad tegged taddaɛ-nnec, ad tegged tarwa-nnec. Neɣ lla? Imar kkiɣ necc nɛik mrezzuɣ lxedmet, min zi ɣa nɛic, wi ɣa ixedmen x taddart a baba? Maɣ lmanda-inu min tegg? Cekk a baba manda-nnec ndewwer tqemmeɛ xas. Wa ssineɣ ad aɣ-taweḍ dazyen ura d arbaɛ ura wa ṭikkit qaɛ a baba. Mani kun ǧi di frankat lli tḥerreɣ mkur char, ilaq neffeɣ ad nettar marra yid-neɣ a baba, Allah yehdik, mi teqqaḍ. Waqa d yemma-c i d ay-ikrazan, tejja-yi d amedrur. Ura d lkas n lqahwa ur tifeɣ min zi t-ɣa suɣ ak imeddukar-inu. Siwel akis, msefhamet. A yemma-c Lumam Lmuttaḥida u kis temsefhim. Hawci ɣas lmanda. Iwa tayni s minzi ad ay-tewcem, minzi ɣa fewwjeɣ. Fewwej a baba, wa c-iqeḍɛen. Fewwej. Afewwej tirint s tenɛacin. Akked Siti Mirdya d Tirsi. Iwa kih. Waw, mani-nni d awḍḍam-s, mac neggzen icna wejnun. Ixenni ma tlemded ca ma tuɣa tferrujed daysen wa. Ẓẓad days remdeɣ, hic uca sfarjeɣ. Iwa qa tura ixeṣṣ-am ad tẓeyyɛed ixef-nnem. Qa xeddseɣ-am dinni idammen-inu. Ma ɣa ur s-heǧǧeɣ ca? La testahǧed. Ini-yi, qa tiwci ixeṣṣ-am ad traḥed tejjiwnet. Yalla, acma wi ɣa traḥed tecced? Wa criheɣ rḥa imeẓẓi cekrat. Rmi d-ɣ-tessed ay txeḍbeḍ qaɛ wa di tennit. A weddi rxur-ha, ak min ɣa-neɣ d awah. Wa ɛawed xmini ɣa tɛebḥed, uca diri lxar. Tessed ay txeḍbeḍ f tmenyat-inu. Nniɣ-am rha ɣa-k min ɣa. Tumanaya, ar umbeɛd. S rexbar-nnec Ḥemmas wa dihenni texsexcem. Layla, qa awar-a n texsexcem qqant ɣa tarwa n ḥram. Dinni tḥeccen x teḥramin. Nec nnhar i ɣa nili mujudin nec d ccem, uca am-t-iniɣ s wur-inu. Jji ad aḥ-d-azuɣ ca n mmi-s n ḥram, ad ijjawen iwaren iṣebḥen. Ṣafi? Nniɣ-ac, xas min d as-ɣa-iniɣ i yemma-c ddirt-a. Ini-as wa nxeddec ca ar tifca. Zeɛma tisɛa tettar taman lmanda-inu. Wacki d ayen a baba qa t-ɣriɣ. Wah. Nnan-ay tiɣra tar 300, 400 alef i tɣafar. Tessawaḍ f Rolex a baba? Awah a sidi. Qa nnan-ay tiɣra marka ṣṣbeḥ. Nniɣ-ac, Wanita titmaskt lyar tisaɛet nni ad yac ahaddat, wari ɣir aɛeṭṭar. Aqa twarid a baba, manaya qa wa ǧi bu dɣiya, ixeṣṣ ad yaf s lfen, wa t-iẓar ad yejjem. Blat, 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 aceffar, aceffar, aceffar! Maci ca uceffar, wa aceffar! Amcum-inu, mecḥal ifsus. Aqa traɣan-as Rabiɛ Lxeffaf. Axta ad yeffeɣ Si Muḥemmed, uca ad ayen-iqas xarqen. Muḥemmed! A Muḥemmed! Aqa usiɣ-d a yemma. Min d as-texsed i Muḥemmed ɛawed? Xseɣ ad ssneɣ axarriq-a mayes t-ittawid. Aqim, min dinni? U yak min iwqɛen amec ɛawdeɣ? Hirxtu, ha? Sɣarqeɣ. Xtu turzum ad ay-tinim billa zi ṣṣbeḥ kenniw trajam i teɣri tfuct, awen-gganin am walu. Lxurci ca 2 tsaɛatin neccin ntraja. Rumi d-yiweḍ uṭurnu-nneɣ, nnan-aneɣ walu, ar tiwecca. I melmi teqqimem nhar ikmer? Iwa, mi d-nniɣ ad neg nhar ikmer, ṣafi, ntwara walu, kul ijjen iruḥ ɣer lxedmet-nnes. I Rabiɛ mani yeǧǧa? Nec wa ẓriɣ ca. Ḥaqa-m aceffar. Billah ya Ɛica, mri ɣas ufin ca, billah ḥama sekken waldih ɣar ḥbes. U ɛellal mɛlik wa ɣam d-iɣza uɣembub-nnem, ili sekkit. Ih, minzi qa ɛettreɣ-as iyaziḍen. Ma ɣar xmis trekkawn ixeddamen, wa itaf qa nec itaf. Mi tekkid ay amcum? Walu, ffɣeɣ-d wa ṭṭazem, ad ffɣeɣ giɣ ddura, ca ffɣeɣ-d. Igga ddura, uca yeffeɣ-d. Aqa yut-d ɣa jjarda n Ɛri n Ccix. Ser ɣari a Ɛica, cem wa ṭiḥeḍ, ar xafi ɣa teffɣeḍ, niɣ ad ttaɣ lintiqal ad raḥeɣ ɣa ca umcan, ad beɛdeɣ x lemsaxṭa n tɛawan-nnem. Iwa ṣafi, uma inu wa tmarɣa ca. Iwa qim, qim ad teswed ij ufenjan n teḥra. Taɣza, ad xageḍ taḥrat-a. Iwa ẓrit, tumned ay rextu? Acu amneɣ cek? Cek qa tawreḍ cciṭan zi teqraft. Min yeɛna cciṭan-a? Mi ɣa traḥeḍ cek ɛawed? Beddin. Yemma nec ǧǧuẓeɣ. Xseɣ ad sweɣ ij ufenjan n teḥrat. Taḥrat? As-ḥesset i uɣari nhar-a. Ni amensi, ni macca, ni tissit. Ad ɣa tafem manḍa n cehṛa. Wa ẓriɣ. Ɛawed ad neqqim bra imensi. Rabiɛ? A Rabiɛ! Ikka-s-nni! Aqc zenz-ayi snesret-a. Mi mu tznuzid cem? Aminzi uɣarib u yari sibu-nnes. Uhi tkucatid. Ma ɣa ncem cekka di uceffa. Aqa tella lla yemma tyaḥem Sidi Ṛebbi. U di zzman-nni ur tuɣ ci risibu. Maca yemma mani ugin ɣef ittɣennan imẓewra? Uca nnehra ma ddewred ɣari. Niɣ tessned tawid ɣaya gra ɛibad Allah. Waxa ṣafi yemma ẓẓaɣ. Cenniɣ ac zenzit wa cenniɣ ca ẓarit. Ma ɣa ḥdajeɣ tinɛacin. Waxa ṣafi yemma. Rabiɛ! A Rabiɛ! Mi c-yuɣin dayk a nexriḥ? Min tazzut? Inay, ssent ca ḥedd xafi sɣ ijent tsaɛet? I cek min tufid? I cek min d ac-iruḥen mani t-ufiɣ? Wah, qa d Ḥsina. Ḥsina? Ɣac gis ca confiance? Cwayt wah, walakin teɛjib-nni snu ddgent tmesrin. Ḥsina wenni ɣa yeǧǧa tḥanet di ddca? Wah, d wenni netta. Aki traḥeḍ? Acu c ɣa zin? Lla uma inu, aqc nhar ikmer wi ɣ-ɛicen kul umi terxiḍan inu. Azzuɣ ad ṭṭseɣ wah. Cek ɣa ruḥeɣ ɣas, ini-s isekk-id Rabiɛ Lxeffa, iffeɣ ic umnus. Rabiɛ ifsusen. Waxxa. Allô Ɛebla. Nec mi ɣa wa tjawbed ca? Ad jawbex. Min texsed ad ac-iniɣ a Simo? Wa meqqar min texsed ad ac-iniɣ. Siwel akidi umri. Min iwqɛen? Kta zi min iwqɛen a jinna. Tejjid ṣṣbeḥ am ikmer nec trajiɣ-c di tfuct. Wa samḥ-ayi a leɛmar-inu, ssneɣ illa ggiɣ-ak lfalṭa, maca raji ad c-msefhmeɣ wa. Min day ɣa tesfehmed? Nec d taneggarut di lḥayat-nnec rebda. Allah yehdik a leɛmar-inu. Sḥess ad ac-iniɣ. Yus-d ijj n ssiyed ixḍeb-ayi. U familya-inu qebren. Mamec? Wa ǧi bu nec i t-ixsen, niɣ i t-ixḍan. Walakin armi d-usiɣ ad ɣzaɣ, ufiɣ billa d wanitin huwa d lḥell. Nec xsex aryaz nican, aryaz i di ɣa yethillan, i di ɣa yeggen nec d tamezwarut di lḥayat-nnes, i xafi ɣa yemmenɣen. Wa ǧi bu aryaz ad ayi-yejj d taneggarut di lḥayat-nnes. Mani ma iruḥ aqa ḍaffaɣ-t. Maca, allô. Allô, Ɛebla. السلام عليكم. D Ḥsina? Isekk-d ɣas Rabiɛ Lefsast. Azaf. Rabiɛ. Rabiɛ. Wellah ma d nec. Maci ɣa tneqfaz waḥed cwaḥed? Akken itgembu zdat-i bnadem. Min tarzud ra cek? Ssen cen ijni ssaɣ iznu da yettɛadi. D cek. Tura ǧǧiɣ mara arzud zzenz, mara arzud seɣ. Ssen cen ijni lla. Wah, dinni Ḥsina, issaɣ iznuza kulci. Wah, Ḥsina. Tuɣ tuɣ. D wenni netta. Maci bnadem-nni criminel. Wa tqebbreɣ men ɛend Llah. Cen ijni nneɣni wala? Ick ma ɣa tgedda deg war? Mani tamma? Di lḥuma, di lgaṛaj-nnes. I tawid ɣas iwca k-issiwreɣ. Rmim tuccamim di tesfaqit. Iwa nhezz, nhezz dɣya. Rju cwiya, ǧi da yeḥman ixsan. Iwa ɛad wa ḥmin ixsan. Waxxa terḥem cwayt. Haqay. Zid rḥem. Zid. Haqay. Xu mayemmi day txezzad, qa stressid a yammu. Haqay wa dayem bu xezzaɣ, yalla. السلام عليكم. وعليكم السلام. Layla, ẓeyyeɣ fim nnhar-a. Nnhar-a qa d nnhar-im, ha? Nnhar-a tfekka-k ijj wawar, d nnec i ijehden, d nnec i t-ɣa-yawin. Nnec i ijehden, u nnec i t-ɣa-yawin. Iwa sidi min dam-inna. Marra min dam-inna, qa day tesfeḍḥeḍ. Ass cḥal i k-sxedmeɣ niɣ? Cḥal k-sxedmeɣ qaɛ nnhar? Ha, nnhar k-isherek. Wa nnhar nexdem dak ssiyid u nnhar ikemmel men berra yarraḥ, xzem uxt ɛriɣ. Ɛriɣ tam plastique. Iwa zid, zid, tecna min ɣa tegged. Cuf a Layla. Ẓeyyeɣ fim, ha? Ttɛeqqireɣ ijj wawar. D nnec i ijehden, d nnec i t-ɣa-yawin. Nnec i ijehden, u nnec i t-ɣa-yawin. Ɛawed-as. Nnec i ijehden, u nnec i t-ɣa-yawin. Amen. Yalla. Aqac-kum di bslama. Iwa srid min dam-inna. Qa twayed qa xseɣ axxam dinni ad inu. Wa teggud ca, raja jred ɣa ffɣeɣ, ac-k-sdehceɣ qa nec xaṭar. X wack rqahwa ixeṣṣ ad tɛezmeḍ ad ac-tfek imarwusa-k marra. Wa bac ad tɛezmeḍ rqahwa-ya, ixeṣṣ ad tegged ij n ccarika. Ad txeṭṭṣed ij n melyun, 2 ar 3 melyun qaɛ, bac ad tirid mliḥ. Ɣa netta ij n lḥajt. Raja, raja, raja. Min dinni a Rabiɛ? Ij pisa narzu t-nezzenz waha. X ij pisa waha tiwyed-d ɣari familya-nnec tkmer axari tessɛdum rriḥla. Min ɣac dinni? Ij tsaɛet xaṭar. Iban aya kenniw tejjiwnem tisaɛatin. I tennaḍ yus-d ɣari umac, sɣiɣ xas icten. Amec amec, wa twat ɣir ca i la familya ɣasen akk rweqt. Tecnayt ad ẓaɣ? Teksi tisaɛet a baba-nni? La. Ki tcekni? Malik tura zzuɣ t-ksiɣ, ur am-tt-ticceɣ zeg umezwaru. Ta d tisaɛet? Samḥ-ayi ẓa. Wa dinni la semḥ-ayi la walu. Mara ɣac ca lḥajt texsed ad teznuzed, duni netta. Mara wa ɣac ca, ac-k-iɛawen Ṛebbi. Itban-ayi-d mara nemsefham d cek, ad ac-ɛezmeɣ nit ccarika i texsed cek baṭel. Comptable indi ay tḥecxak, yuzzu caca. Nec qa ɣari diplôme di la comptabilité, ssneɣ mliḥ min qqaɣ. Muk d am-qqaren, min ɣa tqeddmed nhar-a? Qqaren-ayi Layla Lmesnawi, ad awem-ggeɣ ttceqliba. Waxxa, tfeḍḍli. Manaya? Mic mi yuɣin tettrud? Ḍeḥcen xafi. Maɣa, min d asen-teggid? Ggiɣ min umi ssneɣ. Ggwar akidi. Billah ma s-tecneɣ i yemma-tsen minan. La, nniɣ-am ggwar. Tzenzed-ay ssensret? Wah, maca qa wa d-tiwi walu. I mecḥal tiwi? 100000 waha. Mamec? Ssensret bu uzyen n melyun teqqa di 20% wahan. Azyen n melyun? Iwa lmuhim, ij n 60% beɛda. Cemmi yemma sin ur cḥal ssekwa teqqa di azyen n melyun. Texs ddwa-nni wa texs ad am-t-id-arreɣ rexxu. La, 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 la. Ced tga wa d-yettsellik ca. Ced manḍer i ɣa yefk lmacakil-inu. Bismillah. I min texsed rexxu? Wa xafi tḍebbarid ca niɣ tettud-ay? Taḍar xafi ya ɣembub, necni ɣa draɣ i xali Ḥasan akic yemsefham. Zeg umezwaru twaṣṣni ɣir ticti-ya ssuq n Zixwa. Icwa tiɣali di tarraft marra ffɣen ay ɛawsen baba-tsen. Ra d ijma iɛawsen nec. Ɣas manaya wa ǧi bu lḥeqq. Alla sidi, lla, wa tzemmar bu tadfed. Alla sidi. Alla. Min iwqɛen? Aryaz-a iqqar-am belli tɣeccem tamɣart-nnes. Uwiɣ-as-d aḥsen coach di Lmeɣrib. Wa tessen teṭṭaw deg ujenna ɣer uneggaw, wa tessen ḥemca. Kenniw d iḥeggar kenniw. Qa d wa d lqanun. Wenni wa ɣas bu lmustawa wa izemmar ad iɛdu. Mamec igga wa d lqanun, mamec igga? Taḥenjart teṭṭaw. Secn-asen, secn-asen. Iwa zid, secn-asen min tessned. Iwa, min teggid? Si Ḥsin, ṣafi kemmreɣ, kulci irregla, ccarika ṣafi nessars-itt, rxuḍ-it-in dɣa berk ad neɛzem wa. Waxa. Ha ɣac. Cḥal ɣas-k chauffeur-inu? Ktar n cchar. Mara teṭṭfed dayi lkuntabiliti n lqahwa, ad dayk thellaɣ mliḥ. Rxu ar ɣa yeɛzem ccarika, ca nɛawed ad nemsefham zi jdid. Waxa, wa dayes bu muckil. Ini-yi-d, texsed ad tegged ccarika, niɣ? Baba, wa ǧit ɣanni da illa Karim, mmi-s n Lḥaj Ɛebqader, iḥder ca n yicn akis iccar. Nican. Iqes-ac lḥal a ɛummi Wanjiḥa? Iqes-ayi lḥal minzi mmi-s n leḥram-nni n lkuc iṭṭef xafi tteblid. Tuɣa wa ɣari bu rweqt mani ɣa trinaɣ mliḥ waha. Iwa rami wa ɣam bu rweqt, iri wa xafi teṭṭef bu tmenyat ad ini qa teqreɛ nnefs. Iwa rxu mayemmi tettrud, mayemmi tettrud waha, mayemmi? Porque wa njiḥeɣ ca, u rxu traḥeɣ ca ɣa barra. Ṣafi, ṣafi. Qa-mt ɣir xuyenna inejḥen, iwa ṣafi. Xuyenna inejḥen, qa-t ɣir am qa qerɛen-d nnefs. Qa traḥen s lmeɛrifa wa d confiance. Iwa ṣafi, ɛafak wa ttru ca. Qa cem tessned-ayi billa necc wa yi-teɛjib bu lḥal xmi cem tafeɣ tettrud. D aḥnin. D aḥnin a Layla, qa wa dayes yessin ca ɛad wa. Iwa tasqam xaneɣ. Qa tessarcef may danita. Tessnem ddisku-nni n day Mecciki day Mennaḥ? Tessnem-t mliḥ. Iwa qa-c tḥess ɣari, ad tebdid cek. Ad t-iḍfar wa, ɛad cek. Yallah, iwa teḍreq i nnacaṭ anza. Ḍreq, amenni. Ca-s-tt. Day Mecciki, day Mennaḥ, day Msennan, di Lalaḥ. Wa ssarcef wa idir mraḥ, ɛla kun axxam iraḥ. A wenni yexsen ad yemrec, ad yemrec xir meskin, wa s-itettaɛ lefrus, a wa ra t-imeqyasi, wa tekkar ɣar ṣṣbeḥ, ac-tessaɣ tiqmijatin, ac-taẓ timeǧǧarin, ad taf cemma tqaḍes, ad tujjaɛ wa s-kwi, a wa ya Rebbi tejjed-ayi i tmermusa-ki. Aywa. Si Muḥemmed, ruḥ a taqi yemma, qa tweṭṭef Faṭima. Mamec? Rejjeḥ truḥ ɣas, maca ad ɛḍar ur ḍfiɣ. Sqaqbex-as, ffɣen-ayi aytma-s, nnan-ayi wa d wict nqan Ɛica. Ruḥ a tqiḍ, qbel ma tqeṣṣi tucniṭan. Aql-i ri teffeɣ cu ɣad tẓrit cu. La, necc ra beddeɣ dinni aḍewwar, maca ad udfeɣ ur ḍfiɣ ca. Ina ma tɣir-asen walu rmexzen di tmart-ani. Ṣafi, kellfeɣ nnit, ac-yejji Rebbi, بارك الله فيك، شكرا. Allah ihenni-k, mara xsed ci n tmesrayt ɛrem-ayi-d. Ac m-ijja Ṛebbi, barak Llahu fik. Samḥ-aneɣ nɛeddeb-c makineɣ. Ggwa a baba, ggwa. Mani? Umi qqan mani, nna ḥedd nar yemma. Ccu wa d min ɣa yekkten, wa d min ɣa yeccen aɛmud. Mani aɛmud a wac ɣa yekkten a baba? Cci ma nnaḥ nmerɣni. A nnaḥ ɣa yiwdan akis nessiwer s ladab d liḥtiram, cwiya cwiya ad nar yemma wac ad neɛqel. Iwa ruḥ cek. Allah yehdik a baba, min teqqared? Jar-ayi-d necc d cek. Jj-it ad tṛebba ijj n 3 iyyam niɣ 4 iyyam. Mliḥ, cc ad truḥed turzed xas. Ssnit af necc ad ɛayḥeɣ, ad ɛayḥen ra d ixsan-inu. Nar cciṭan a baba, ma nar hada. Iwa ruḥ cek mara texsed ad traḥed. Waxxa. Ad raḥeɣ nnit. Raja, wca-yi-d tinɛacin-inu. Bizzasen ɣa yegg? Wic tinɛacin-inu niɣ? Tinɛacin-nec a baba tqemmaḍ-tent di tirsi. Ina tinɛacin n xedmet-inu necc. Am kenniw am yemma-twen. Ɣa tẓam tinɛacin, uca ad awen-mɣant tiṭṭawin. Raḥ-d. Wca-yi-d abeɛda mizi ɣa fewjeɣ. Mani ufewwej a baba? Ma ṭṭfen yemma ḥebsen, cek teqqared-ayi tfewjed. Allah yehdik a baba. Raḥ-d. Iwa minzi ɣa sweɣ lqahwa beɛda. Waxxa. Aqc mneɛ. Mneɛ aqraba. Sgaɛdit, ad aḥeɣ ad arreɣ yemma d ɛeqba, nnaḥ a negg lqahwa necc d cek. Ya tarrawt, ya tarrawt. Tnejḥed? Necc wellah ma umneɣ ɛad billi nejḥeɣ. Rxu mi tnejḥed ad traḥed lxarij, ad tawid kic, yak? Niɣ ad traḥed ad tawid ca n trumect. I necc mani ɣa yafeɣ ḥsen zi yeǧǧi-s n tmurt-inu, ah? U ɛawed, cqa nnumeɣ kumbaṭit-nnem, amenɣi-nnem. Yak? Iwa ṣafi, nna ma txeyqed. Ad icem tehnit. Rxu, hiya ad ihegged ijj n uɛraḍ da wedda. Ɛawed icekr-ad-nni, ɛawed. Lla, rxu, pizza waha. Ac m-awiɣ ad tecced aḥsen pizza. Maca d amezway xsi ḥerqeɣ ɣir ijj n ɣaraḍ. Ṣafi? Ṣafi. Ala, ggwa. Wa day 8? Mecḥal i s-tɛessed? 80 100. Ha. Bismillah. Muḥemmed inu. Aqac mliḥ? Ṣafi txeṣṣeḍ-tni. Ma nniḍen? Mara wa taɛrid bu tmenya yiwdan wa ǧi mayemmi ɣa hen-thedred. La wellah ma day teqqim, wellah ḥama s-txecm i lḥebs. Ṣafi, ṣafi, maɛlic. Ṭṭfen-ayi di rribit ḥebsen-ayi. Mumkin ad ayi-jjen ad ffɣeɣ. Acimi a yemma, Allah yehdik. Cḥal ma nɛeǧǧem ɣa mqam, wa yaɛṭer bu tmenyat mra zman tar di bab-nsen. Cexṣ ɣir ssneɣ waha ma qa cek akis-nniɣ akidi. Allah yehdik a yemma, cbi leɛqel-nnem, cmi yuɣ. Ma traḥem niɣ ad qqim stennayeɣ? La, la, ana, samḥ yemma, zid a yemma, zid. Zid a yemma. Ah, wellah ma day s-teqqim, ay ḥa, ay ḥa. Ruḥ ra ɣadi ḥac ɣer Ḥasan. Ini-as ad yawi imeddukal-nnes, ad yawi ṣṣafir d lekwames. Ad tessehwa marra ɣer ḥebs. Wellah ma d as-tesseɛdu. Wellah ma s-tesseɛdu, akka ruḥ ra ɣayas. Ced wiyaɣ. Iwa akka. Ad wiyaɣ ad ffɣeɣ zi hadda a yemma. Mamec? Ggad merceɣ a yemma, ad ɛiceɣ weḥdi. Min teqqaḍ? Ad aḥeɣ ad criɣ weḥdi a yemma. Si melmi manaya? Zi nhar. Inc. Cmi a yemma, min d am-yuqan? Cmi teqqim dani tɛiced ak baba d aytma? Mkur ccher taḥḍan mxuḍan, kkes-i zi lmanḍi zi ɣa tɛiced. Wejj-as cwi n tmenyat mi zi ɣa ifewwej netta d imeddukar-nnes. Iwa sxi-yi a Muḥemmed inu. Ɛemmas. Ɛemmas a zi-m sxiɣ. Maca a yemma, ṣafi. Tusa-d lweqt-nni di ɣa qabreɣ lḥayat-inu. U ad ɛiceɣ weḥdi. U ad lhiɣ ak rxedmet-inu n jdid-nni, la. Iwa ṣafi, necc ɣa iqeyden tamɣart. Aqa-c dinni Jamila d yessi-s n Ɛwica canxant tḥenjar. Niɣ lla, Lubna qa traḥ Urupa, ad tegg beɛda recwaɣeḍ, ad c-tegg lmusteqbel. La yemma, la. Tamɣart ixḍa-x a yemma. Xseɣ cem d baba ad traḥem ad yi-txedmem. Lḥemdu lillah, beɛda armi d aneɣ-qebren. Tuɣa ggdeɣ wa d aneɣ-qebren ca. Si Muḥemmed, min da tegged? Traɣiɣ ɣa kkseɣ ca n nneɛsa ɣ dusir-nni. Min texsed a Si Muḥemmed? Min xseɣ necc a Ɛebla? Min texsed cem? Cek tessned nit min xseɣ. Cek xseɣ ayaz i day ɣa yethillan, i day-t ɣa yawyen, u a nemɛawan necc d netta x zzman. Waxxa a Ɛebla. Aqa-c mawjud. Armi d yaseɣ baba-m a k-yessiwel. Beṣṣeḥ? A k-yessiwel nhar-a ɣa d-taseḍ. Iwa ṣafi, siwel. D acu i ggin ammi deg uɣembub? Maɛlic, ijj n tectiwa. Tuxa, ejj a nessiwer di lmuḍuɛ-nneɣ. Siwer ak baba-m ini-as a weddi qa simana ad d-aseɣ necc d yemma d baba. Ɣa d-aseɣ. صلاة السلام على رسول الله. إلى سيدنا محمد. اللهم عجل علي. صلاة السلام على رسول الله. إلى سيدنا محمد. اللهم عجل علي. صلاة السلام على رسول الله. إلى سيدنا محمد. اللهم عجل علي. Semḥet-ayi a aytma, xseɣ ad awem-iniɣ ijj n wawal. Qa tamɣart temsar-as amcan wa tirsi. Mara wa tt-id-tiwid di l'ordre, ad tens bra imensi. Hezq, qa tesḥecmed-ayi. Wellah ma ɛlik i day-tɣirem, wellah ma c-d-awiɣ. بسم الله، أبدأ أول يبدأ نور، أول يبدأ الفرح، يوم تتنور، إلا تسرنا، والله. Sbedd, sbedd. Wellah ila mliḥ. Tebdam bda zzayi, ha? Tejjim a yedduqqez uzzux grupu, kenni qa tceṭṭḥem tiram. Ɛdud, ɛdud. Aqa umi qqaren groupe. Yalla, sḥesset mliḥ. Un, deux, trois, quatre et cinq. Un, deux, trois, quatre et cinq. 8? 8 ɛawed, man 8 ɛawed? Ma ɛerf. Taḥza yemma-c ɛawed, man 8 ta? 8 ta, aydi skayri. Taḥza. Aydi qmarji. Taḥza. Ay ḥaf ḥaya iwdan. Aydi uceffar. 8 yuca, 8 uceffar, ca ma iruḥ. Sfeḍḥ. Ẓriɣ kent ɣa tɛiceḍ.